Nu'udar reitór, ha'u hakarak hato'o nia mensajen ba nia dosente sira, iha namkari iha fakuldade 10, departamentu 40 iha Universidade Nasionál, katak sai profesór ne'ebé di'ak para bele oferese formasaun ida ne'ebé di'ak no kualidade ba ita-nia estudante sira iha UNTL, tanba sira maka futuru ba ita-nia nasaun, futuru ba sustentabilidade, dezenvolvimentu ita-nia nasaun. Ne'ebé ita agora daudaun ne'e ita prepara iha UNTL. Atu bele garantia kualidade ne'e, ensinu, aprendizajen ne'e la'o iha UNTL, ha'u mós dala ida tan apela ba dosente sira, liuliu sira ne'ebé sei forte, ho idade ne'ebé natoon, labele lakon imi-nia esperansa, maibé tenke ho vontade nafatin eleva imi-nia kualifikasaun, kontinua imi-nia estudu ba nivel mais altu, para ke ita hotu hamutuk halo kontribuisaun di'ak liu, kualidade liu ba ita-nia estudante sira, ita-nia jerasaun sira ne'ebé tuirmai. Ida-ne'e mak ha'u hakarak apela hela ba ha'u-nia dosente, estudantes, ba funsionáriu sira ne'ebé serve iha UNTL, ha'u husu para presta imi-nia atendimentu ne'ebé kualidade, liuliu ba estudante sira, hodi nune'e ita bele hamoos ambiente traballu ida ne'ebé di'ak, armonia iha ita-nia Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Ba Estadu, ba governu Timor-Leste, husu apoiu ba programa sira ne'ebé ami estabelese ona, no sei estabelese ba dezenvolvimentu Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ne'e durante ami-nia mandatu. Ami husu apoiu, kolaborasaun ba ita-nia governu através de Ministériu Ensinu Superiór para bele apoiu ami, para ami mós bele halo kontribuisaun ba dezenvolvimentu Timor-Leste através de dezenvolvimentu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Ida-ne'e mak ha'u bele hato'o hela ba ukun-na'in sira iha nasaun Timor-Leste.